Matayi shapita mwibidi. Kulele bu Yesu mumusoko wa Bethlehem. Mujitunga ja Yudei. Chikondo achi Heroda keuvu mukalenga wa jitunga. Bamana kulele Yesu. Bene meji bavu balonga malo wa mitoto bikole. Kufika bu muchimenga cha Yerusalem. Bafumina luseka ludidiba dibatukila. Kukonka bune. Mwana udibu balele bwakuikaleye mukalenga wa bena Yuda udipeni. Tudiba mwone mutoto wende luseke ludidiba dipatukila. Kepa tudiba fike bwakumukukuila. Mukalenga Heroda ni bena Yerusalem bonsu bumva nanku. Kupampakana bubikole. Mukalenga Heroda kubikirisha banfu mubonso baba tuangaji ne balongishi ba mikenji babena Israel. Kuba konke yimwaba ovobu ni bwakulela Kristo. Kumanda munabune. Mumusoko Bethlehema muditunga ja Yudeya bwalu mwambi vumufundane. Wewe Bethlehema musoko wa muditunga ja Yudeya kwena mushadile kumisoko yonso ya muditunga ja Yudeya. Walukudi wewe kwa fumina mfumu mulombodi wa bantu banyi bena Israele. Heroda kubikirisha bena meji abo mumusokoko. Kuba konke idiba mena diva mutoto mumweneka. Pashisha kuba tumeyi kumusoko wa Bethlehem. Ubambile ne. Nuye. Nukebe mwane bim. Panu ikaleba musangane. Numanyishi. Na nkumeme kabidi nenye kumukukwili. Bena meji bamana kumva meyi akujimukalenga Herod. Kutungunuka bu ne lwendo. Diba adi mutoto uvobu bamana kumona luseka ludidiba dipatukila. Kuba mwenekela kabidi. Uvo wenda kumpala kwabo. Mutoto ufika mwaba uvo mwana. Kuimana umulu. Bena meji bamana mutoto wenza nanku. Kusanka bubikole bifit. Kubwela bo munzubu. Kumona bo mwana ne mamwenda Mari. Kutobu binu fanshi bwa kukukwila mwana. Pashishe kusulula bo maboki yabo. Kupesha bo mwana bintu bivobu bamutwajile. Chamu champa unyi. Musenga wa kamonyi ne mananashi. Kadimvi dia mugulu kubaji muje muchilota bwa kabafinga nyi kudi Heroda kabidito. Nanku kufinga nabu kwabo munjila mukwabo. Bena meji bamana kumuka. Kemwanjelu wa maweja nangela kumwenekele Yosefu muchilota umwambile ne. Juka angata mwana ne mamwende uye kusokomena nabo mu Egypte. Ushalemu to ne panga kwambila bwa wewe kupingana. Bwalu Herode ne akebe mwana bwa kumushipa. Nangu Yosefu kujuka. Kwangata mwana ne mamwenda kuya nabo buto kumu Egypte. Yosefu kushala mu Egypte to ne pakafa Herode. Byonso yebi bivo byenzeka bwa kukumbaje bivo maweja nangela mwakule. Mukana mwambi ne. Vo mubikile mwananyi wa balume bwa kumuka ye mu Egypte. Herode kujingulula ne. Bena meji mbashim. Kufika yimunda bikol. Kutuma idiyi bwa bashifa bana babaluma bonso ba mu Bethlehem. Ne ba mu misoko yiva pabwibi. Bana baba vone bidimu bibidi anyi bishadile. Bilonda shile chikondo chivo bena meji ba mujadi kila bwaji mweneka dia mutoto. Na nkumeyi ava mwambi Yeremia mwakula kukumba nawo uvu mwamba ne. Bantu kumvwambila mikole miyenga ne miadi kurama. Rakele ke ujudila bana bende. Kena muswe baba musambe. Walu bana bende kabachena ku. Herode mumana kufwa. Majelu wa maweja nangila kumwenekele Yosefu muchilota mu Egypte. Umwambile ne. Juka angata mwana ne mamwende upingana nabo mujitunga ja bene Israel. Bwalu bantu bavo bakeba kushipa mwana mbamana kufwa. Nanku Yosefu kujuka. Kwangata mwana ne mamwende kupingana nabo mujitunga ja bene Israel. Kadi Yosefu kumvolumu ne. Archelaus mushala mukalenga wajitunga ja Yudei. Mupingana tatwende Herode. Nangu Yosefu kumva bobo akuye kusomba mu Yudei. Mumana kumva muchilota chivoyinu bwa kwenza kuye yimu bulobo bwa ngalelei. Kusomba yimu chimenga chivo bubinyikane Nazareth. Byonso bibivo byenzeka bwa kukumbaja jiji bwa bambi bambane.
neba mwinyikene mwena Nazarete